Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para habaib, para alim ulama, para kiyaè, para ghuru ngajhi, para asatid, para tokoh-tokoh masyarakat, tor jhughân para sesepuh-sesepuh masyarakat, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, nakhussu bidzikri wat ta'zim, Habibana Al-Habib Hasan, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor ta' loppa jhughân akhina fillah, pangasuh Pondok Pesantren Al-Ihsan, Kiai Lutfi, beserta seluruh majlis keluarga è ka'dinto sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Tor ta' loppa para jajaran asatid Al-Ihsan, sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbutkan satu per satu, sè ta' ngorangè rasa hormat bân ta'zim bhâdhân kaulâ. Tor para kiyaè-kiyaè sè jhughânan ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbutkan satu per satu, sè ta' ngorangè rasa hormat bân ta'zim bhâdhân kaulâ. Hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, wabil khusus Bapak Kepala Desa atau staf-stafnya, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Alhamdulillah, è kasempatan malem arè samangkèn, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa along-polong longghu è ka'dinto tempat sè insyaallah along-polong longghuna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ adalah hal sè èkabhângghâ sareng ajunanèpon Allah, sè èbhângga'aghi dâ' ka para malaèkat-malaèkatta Allah. Akompol ngabhunga kalahiran Rasulullah bânnè hal sè bid'ah, bânnè tadâ' è zamanna Rasulullah. Akan tetapi èlakonè sareng sahabat bân èpangghi sareng Rasulullah. Sè ka'dimma è dâlem hadis èdhâbuwâghi, "Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala halaqatin min ashabihi." Bahwasanya Ghustè Rasulillah è sèttong sa'at pernah mèjhil dâ' ka sèttong tempat, kalowar dâri dâlemma dâ' ka sèttong tempat, mangghi'i halaqah, perkompolan dâri para sahabat sè along-polong longghu. Sampè' sareng Rasulullah èparèksanè, "Ma ajlasakum?" Apa sè adhâddhiyâghi dhibi'en bân kabbhi rèya along-polong toju' è dinna' tempat? Maka tantona jawaban ka'dinto kami harapkan dan kaulâ harapkan juga menjadi jawabna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Èparèksanè sareng Rasulullah, "Ma ajlasakum?" Apa sè adhâddhiyâghi dhibi'en bân kabbhi along-polong toju' è dinna' tempat? Maka sahabat ajâwâb kabbhi, "Jalasna nad'ullah." Abdhina sadhâjâ toju' è ka'dinto tempat, nad'ullah, kaangghuy adu'a dâ' ka ajunanèpon Allah, "wa nahmaduhu ala ma hadana lidinihi," bân asokkor dâ' ka Allah, mojhi dâ' ka Allah, "ala ma hadana lidinihi," sè ampon Allah aparèng hidayah dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ètamen è dâlem dâdâ, sè saèngghâna dân kaulâ sadhâjâ bisa maso' dâ' ka aghâmana. "Wa manna alaina bika," bân along-polongnga dân kaulâ sareng sadhâjâ ka'dinto adalah kaangghuy asokkor atas nè'mat ajunanèpon Allah sè aropa'aghi bâdâna ajunan, ya Rasulullah. "Wa manna alaina bika," bân atas nè'mat bâdâna ajunan, ya Rasulullah. Karena Al-Qur'an ka'dinto lakar memerintahkan, memerintahkan dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Allah makon dâ' ka Rasulullah, "Qul," adhâbuwâ bân Muhammad, "bifadlillahi," kalabân ommatta bâ'ân ngaollè fadlla Allah, "wa birahmatihi," bân kalabân ommatta bâ'ân ngaollè rahmatta Allah, "fabidzalika falyafrahu," maka kalabân ngaollè fadl bân rahmatta Allah, maka ommatta bâ'ân jârèya bhunga'a. Sè ka'dimma bhunga dâ' ka rahmatta Allah, bhunga dâ' ka fadlla Allah, dhâbuna Allah, "Huwa khairum mimma yajma'un." Ajârèya bhunga dâ' ka fadlla Allah bân rahmatta Allah lebbi bhâghus ètèmbhâng pan-apan sè ommatta bâ'ân kabbhi jiyâ po'-nompo'. Dâri dhunnya, dâri arta, dâri pan-ponapan, bhârâng lebbi bhâghus ngabhunga dâ' ka fadlla Allah bân dâ' ka rahmatta Allah. Ponapa fadlla Allah? Èngghi ka'dinto mènangka ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ maso' dâ' ka aghâmana Allah. Ponapa rahmatta Allah? Rahmatta Allah sè palèng rajâ èngghi ka'dinto kaotossa Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma èdhâbuwâghi è dâlem ayat sè laèn, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sèngko' ta' ngotos dâ' ka bâ'ân, Muhammad, kecuali è dâlem ngotossa sèngko' dâ' ka bâ'ân mènangka bentuk panganèserra sèngko' dâ' ka sadhâjâna alam. Maka dilaksanakan sareng sahabat, apol-kompol, along-polong, adu'a bersama, asokkor atas hidayana Allah, asokkor kalabân bâdâna Rasulullah. Maka sampè' sareng Rasulullah èsompaè, "Allahi ma ajlasakum illa dzalika." Apa demi Allah dhibi'in bân kabbhi ta' long-polong toju' è dinna' tempat, kecuali sè tello' ghi' bhuru, jârèya kaangghuy adu'a dâ' ka Allah, asokkor dâ' ka fadlla Allah, asokkor kalabân bâdâna sèngko'. Maka sahabat kabbhi ajâwâb, "Allahi ma jalasna illa dzalika." Demi Allah, ya Rasulullah, abdhina ta' akompol kecuali sè tello' ghi' bhuru. Aponapa? Èdhukanè bi' Kanjeng Nabi, apol-kompol ngabhunga kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi. Ma' sampè' èsompaè bi' Kanjeng Nabi. Maka ternyata Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ama inni lam astakhlifkum tuhmatan lakum." Enga'-enga' saongghuna sèngko' nyompaè dhibi'in bân kabbhi, bânnè karana sala sangka, bânnè napa tuhmah, bânnè sala sangka dâ' ka apol-kompol dhibi'in bân kabbhi, tapè innama atani, parcomana dâteng dâ' ka sèngko' Jibril, sapa malaèkat Jibril, fa akhbarani, maka malaèkat Jibril ngabhârraghi dâ' ka sèngko', bi annallaha yubahi bikumul malaikatah, bahwasanya Allah bangga dâ' ka apol-kompolla dhibi'in bân kabbhi, sè èbanggha'aghi sareng Allah dâ' ka para malaèkat-malaèkatta Allah. Maka ta' nutup kemungkinan, Pa', manabi tello' ka'dinto jhughân menjadi kertekka atèna ghulâ bân panjhennengngan sè malem samangkèn ka'dinto. Maka tidak menutup kemungkinan longguna ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è malem samangkèn adalah suatu hal sè èbanggha'aghi sareng Allah dâ' ka para malaèkat-malaèkatta Allah. Amin, Allahumma amin. Manabi hal nèka ampon ènisbâttaghi, èsambhungngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka bhâkal molja, Pa'. Pan-napan manabi ampon ènisbâttaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka bhâkal molja. Bahkan Allah asompa, dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ta-mènta dâ' ka Allah. Dhâbuna Allah è dâlem hadis qudsi, "Wa izzati wa jalali law atauni min kulli thariqin wastaftahu kulla babin lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Jhâ' sakènga demi kamolja'an sèngko', demi kaagungan sèngko', jhâ' sakènga orèng dâteng dâ' ka sèngko' mènta napa? Jhâ' sakènga orèng bânnya' rè dâteng dâ' ka sèngko' mènta bukka'è labâng dâ' ka ajunanèpon Allah dâri sabbhân-sabbhân jhâlân, entar dâ' ka sèngko' melalui pan-ponapan jhâlân bân mènta bukka' melalui pan-ponapan labâng, maka dhâbuna Allah ta' bhâkal èbukka', ta' bhâkal èberri' jhâlân, kecuali maso' è bingkèngnga Ghustè Kanjeng, maka kodhu ngangghuy pelantara Ghustè Kanjeng Nabi. Hubungngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ponapa polè ghulâ bân panjhennengngan, Pa'? Orèng sè penno dosa. Nabiyullah Adam saos, è bâkto Nabiyullah Adam ka'dinto mengerjakan kesalahan, neng è sowarghâ èngghi ka'dinto adhâ'âr wa'-buwâ'ân sè èlarang sareng ajunanèpon Allah. Nabiyullah Adam èpatoron dâ' ka bhumè, nyo'on sapora dâ' ka ajunanèpon Allah sambi asojud, sambi ngalowarraghi aèng soca, Pa'. Bânnè sajjhâm 2 jhâm, Pa'. Èngghi ka'dinto, selama 300 taon Nabiyullah Adam asojud dâ' ka Allah, nyo'on sapora dâ' ka Allah, sambi ngalocorraghi aèng soca, sampè' ca'èpon pèngghirra Nabiyullah Adam rebbhâ-rebbhâ padâ nyenna dâri aèng socana Nabiyullah Adam. Tapè Nabiyullah Adam ta' ètarèma sareng ajunanèpon Allah tobhâddhâ, sampè' Nabiyullah Adam saamponna kèngèng 300 taon, èmot dâ' ka è bâkto partama Nabiyullah Adam ècèpta'aghi, ngoladhi aras, cangghâ-cangghâna aras, ka'dinto bertuliskan kalabân tulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bân Nabiyullah Adam èsabâ' dâ' ka sowarghâ. Ternyata è tiap-tiap labângnga sowarghâ ada tulisan La ilaha illallah, marè lafat Allah, Muhammadur Rasulullah. Maka bâkto ka'dinto Nabiyullah Adam saamponna kèngèng 300 taon, atawassul dâ' ka Allah, nyo'on sapora dâ' ka Allah, kalabân ngangghuy pelantara Rasulullah, "Natawassalu bika binabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, astaghfiruka ya Allah." Maka ghân ka'dinto Nabiyullah Adam èsapora sareng ajunanèpon Allah. Napa polè ghulâ bân sampèyan pas ta' ngangghuyâ Rasulullah? Nabiyullah Adam saos sè ètarèma'a kodhu ngangghuy hubungan dâ' ka Rasulullah. Mangkana di antara tatakramana adu'a nèka, Pa', bânnè pas langsung lè'-alè' nèka, rè-santrè napa polè. Tatakramana adu'a nèka bânnè langsung macarapat dâ' ka napa sè ètojjhu sampèyan. "Ya Allah, bhâko, palarangngaghi, ya Allah." Dântos ghâllu. Molaè kalabân bismillah, terros alhamdulillah, terros shalawat dâ' ka Rasulullah, buru ta-mènta napa sè èpènta sampèyan, èbingkèngè kalabân shalawat polè, èbingkèngè kalabân pamojhi dâ' ka ajunanèpon Allah. Mangkana adu'a, "Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli shalatan kamilatan." Otabâ, "Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Buru napa sè èpènta, pènta, pas saampon akhèrra, "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin." La, mon enga' nèka, Pa', mostè ètarèma. Ngangghuy pelantara ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi manabi hal ka'dinto ampon nisbataghi, èhubungngaghi dâ' ka Rasulullah, maka akan menggetarkan atèna orèng-orèng sè tako' dâ' ka ajunanèpon Allah. Ma' polè aropa kompolan pangajiân, Pa'. Pangajiân malè panjhennengngan ngaonèngè, Pa'. "Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan, khairul laka min itqi alfi raqabatin." Bahwasanya longguna panjhennengngan sasa'at bhâi neng majlisil ilmi, la tamassu qalaman, ta' osa neggu' balpen, wa la taktubu harfan, ta' osa nolès huruf, khairul laka min itqi alfi raqabatin, longgu neng pangajiân ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng amardhika'aghi 1000 budhâk. Onèng ka budak, Pa'. Budak ka'dinto orèng kafir sè kala paperrangan pas ètangkep bi' orèng Islam, èghâbây budak, èghâbây pangladin sè ka'dimma ka'dinto ta' bisa andi' arta kecuali bi' ghustèna èmardhika'aghi. Lah, ghânèka pas èmardhika'aghi. Tantona manabi budak, Pa'. Budak nèka bisa diperjualbelikan. Bahkan manabi binè' budak ka'dinto, maka bi' sayyidda kennèng ghâbây ghu'-ghângghu', Pa'. Taka 100 mèghi' bisa èghâbây ghu'-ghângghu' kakabbhi. Kan manabi bâtessa rèng abinè, pa'-empa'. Tapè manabi budak andi' 100 èghu'-ghângghu'a kabbhi, ta' ponapa, bhunten. Kèng manabi sampè' ngandung, maka ta' ollè juwâl, karana ka'dinto anyama budak ummu walad sè bisa mardhika kalabân ghustèna matè. Manabi ta' ngandung, èbelli bi' rèng laèn. Ta' nèng langsung ka ghu'-ghângghu'. Kodhu bâdâ istibra' istilahnya, iddah. Jhâ' sakèng manabi ka binè iddah, tapè manabi ka budak ka'dinto istibra'. Lah, ka'dinto pas èmardhika'aghi, Pa'. Tantona manabi budak kamalarang bân sapè, Pa', parkira'an, Pa'? Iyâ, larangan budak, Pa'. Maka sampèyan polong longghu è ka'dinto tempat mèrengngaghi pangajiyân, khairul laka min itqi alfi raqabatin, lebbi bhâghus ètèmbhâng amardhika'aghi 1000 budak. Masya Allah. Alhamdulillah. Mangkana pangajiyân ka'dinto èhubungngaghi dâ' ka Rasulullah, memperingati kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi, ngabhunga kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi, maka mostè hal ka'dinto sanget molja mongghu ajunanèpon Allah. Akan menggetarkan, kan mangkana dhâbuna Sayyidina Umar, "Man 'azzama maulidan Nabi faqad ahyal Islam." Sapa orèng sè merayakan, ngagungngaghi kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi, maka ongghu-ongghu ngodhi'i Islam. Manabi molodhân ka'dinto tadâ', Pa', insyaallah orèng kafir bângal mon ghun ngebbhemma kanto, Pa'. Tapè kalabân bâdâna molodhân terros amolod, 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 maka Islam ka'dinto jaya. Alhamdulillah. Dhâddhi, mon ghun bâdâ è kèyaè ngoca', "Oh, bid'ah jiyâ," bâdâ hadis ghellâ' pon ghi, Pa', bahwasanya sahabat melaksanakan apol-kompol ngabhunga kalahiran Ghustè Kanjeng Nabi, ternyata Malaikat Jibril rabu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi memberitahu bahwa apol-kompolla sahabat kasebbhut adalah suatu hal sè èbângga'aghi sareng Allah dâ' ka para malaèkat-malaèkatta Allah. Para hadirin, hadirat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bânnè aropa ibadah, tapè ènisbataghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto laèn arghâ, Pa'. Èngghi ka'dinto di antaranya bâdâ sèttong hal è bâkto sahabat Abdullah bin Abbas, sapopoèpon baginda Rasul, èngghi ka'dinto asmana Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas alomampa neng, anapa, jhâlân Madinah, dâpa' ka sèttong paddhu, Abdullah bin Abbas merasa ada yang kurang. Nèka tengnga malem, Pa'. Tengnga malem. Ma' katon bâdâ sè korang dinna'. Apa yâ sè korang? Èoladhi sareng Sayyidina Abdullah bin Abbas. Terros èoladhi, oladhi, oladhi. Ternyata betul ada yang kurang, èngghi ka'dinto aropa pancoran. Pancoran korang. Èlang. È bâkto ka'dinto khalifana adalah Sayyidina Umar. Akhèrra Sayyidina Abdullah bin Abbas marèksanè dâ' ka sahabat sè laèn, "Sapa sè matoron pancoran è dinna' rèya?" Akadhiyâ ka'dinto Amirul Mukminin, Sayyidina Umar, sè matoron. Langsung seketika malem ka'dinto jhughân, Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas ka'dinto bergegas mèyos dâ' ka dâlemma Sayyidina Umar, kalabân noktok labâng dengan memanggil salam, "Assalamualaikum ya Amiral Mukminin." Ternyata Sayyidina Umar mèreng, yang memanggil salam adalah Abdullah bin Abbas. Maka seketika ka'dinto langsung Abdullah, napa, Sayyidina Umar membukakan pintu dâ' ka Sayyidina Abdullah bin Abbas, karena yakin jika yang datang itu adalah Abdullah bin Abbas, Pasti hal yang penting, bisa-bisa hal yang genting. Èbukka' sareng Sayyidina Umar. "Bu, panjhennengngan Sayyidina Abdullah bin Abbas?" "Èngghi, Amiral Mukminin." "Bâdâ ponapa kaparlowan malem samangkèn?" "Penting, ka'dinto sanget penting." "Ponapa kapentinganna? Ponapa kaparlowanna?" "Abdhina ghi' bhuru alan-jhâlânan bân sahabat, neng sèttong lorong, dâpa' ka paddhu dân kaulâ merasa ada yang kurang. Setelah èabâs bi' dân kaulâ betul-betul ada yang kurang, èngghi ka'dinto è paddhuna Madinah ka'dissa' bâdâ pancoran tadâ'. Saamponna dân kaulâ atanya dâ' ka sahabat, ternyata sè matoron panjhennengngan ca'èpon." "Dhu, Abdullah bin Abbas, tang ghulâ jhughân urusan perrang, ghun urusan pancoran sampèyan lem-malem entar ka'antoy, kowa." "Anapa ma' ta' ngantos lagghu'ânna?" "Bâh, èngghi ka'dinto masalah pancoran memang. Pancoranna ta' napa, ta' arghâ saakan-akan. Tapè manabi panjhennengngan tao yang meletakkan pancoran ka'dinto adalah tangan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kadhi ponapa panjhennengngan dengan pancoran ka'dinto?" Langsung Sayyidina Umar seketika ka'dinto gemetar, tidak mampu untuk berdiri karena telah lancang menurunkan pancoran sè èsabâ' sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung Sayyidina Umar bergegas dâ' ka gudang, nyarè pancoran ka'dinto, èpèkol dhibi' sareng Sayyidina Umar sebagai rato, sebagai presiden. Èghântèya sareng Sayyidina Abdullah bin Abbas. Ampon Sayyidina Abdullah bin Abbas yang telah berani menurunkan pancoran ka'dinto adalah Umar, maka yang harus mengembalikan ke tempatnya polè adalah Umar. Dân ghulâ kèng ta' tao pancoran ka'dinto sè nyabâ' Rasulullah. Saamponna dâpa' dâ' ka tempat, ternyata tempat ka'dinto tèngghi ca'èpon. Sè saèngghâna kodhu nyarè andhâ. Maka Sayyidina Abdullah bin Abbas langsung bergegas nyarè andhâ. "Ka'dimma panjhennengngan, Abdullah bin Abbas?" "Abdhina nyarè andhâ kaangghuy nyabâ' pancoran ka'dinto." "Ma' ghi' nyarè andhâ panjhennengngan?" Yang telah berani menurunkan pancoran ka'dinto adalah Umar, maka Umar pantas untuk diinjak untuk meletakkan pancoran ka'dinto dâ' ka tempatta polè. Nèka, Pak. Nèka ghun pancoran, tapè èhubungngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi menjadi hal sè molja. Napa polè pangajiân? Pangajiân dalam rangka memperingati Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, hadirat sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, bân kalabân kita memperingati kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi, mensyukuri bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi, maka kacintaanna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah sareng ajunanèpon Allah semakin ètambâi. Karena orèng sè asokkor mostè ètambâi sareng ajunanèpon Allah. Dhâddhi terros sokkorè, Pak. Sokkorè, alhamdulillah. Dengan syukur seperti ka'dinto apol-kompol, memperingati kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi adalah bentuk sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah, ngabhunga dâ' ka ajunanèpon Allah atas nikmatta Allah sè aropa kaotosanna Rasulullah, atas kalahiranna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma' polè sampè' orèng Islam sè ta' èparèngè keistimewaan sareng ajunanèpon Allah è dhâlem ngabhunga kalahiran Rasulullah. Orang kafir pun sè pernah ngabhunga kalahiranna Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto èparèngè keistimewaan sareng ajunanèpon Allah. Bahkan bukan cuma kafir ka'dinto, melainkan ada ayat khusus sè toron kaangghuy orèng ka'dinto. Èsebbhut asmana sareng Allah, bahwasanya orèng ka'dinto calaka'. Dalam ayat, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab." Celaka Abu Lahab, tidak akan mampu dua tangannya untuk menyelamatkan Abu Lahab. Tapè Abu Lahab sareng ajunanèpon Allah, walaupun sanget èbhendhunè, tapè pernah ngabhunga kalahiranna Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi ka'dinto è bâkto Suwaibah, budhâna Abu Lahab, memberi kabar dâ' ka Abu Lahab è bâkto Kanjeng Nabi èlahèrraghi. È bâkto Ghustè Kanjeng Nabi èlahèrraghi, Abu Lahab ka'dinto majâdi'in Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi, Pak? Majâdi'in Ghustè Kanjeng Nabi, Abu Lahab ka'dinto. Èngghi ka'dinto dulurra tarètanna Sayyid Abdullah. Maka Suwaibah aberri' kabhâr dâ' ka Abu Lahab. È bâkto Ghustè Kanjeng Nabi sebagai ponakanna Abu Lahab èkabâlâ dâ' ka Abu Lahab, bahwasanya ponakana ajunan sè èkandhung sareng èpara ajunan èngghi ka'dinto Sayyidatuna Aminah, è pagi arè samangkèn, è arè Sennèn, marè sobbhu, ka'dinto èlahèrraghi kalabân salamet. Sebagai majhâdhi' panjhennengngan, jhâ' sakèng tarètanna sampèyan, ka'dinto lahir, pas panjhennengngan ngèdhing, "Ka', ka', ka'," can binèna. "Apa, Lè'?" "Ponakana jhubârâ' ro lahir sè tekka' salamet." "Wa, alhamdulillah, la lagghu' pètè' pèghâ', Lè', mon ajâm ojhâ, Lè', ko', can." Dâlla amaèn pas èsadhâkaè pètè' biyasana. Malarat sè entar ka ajâm. Napa polè sampè' ka embi'. Tapè Abu Lahab dhâri sakèng bhungana ponakana èlahèrraghi kalabân salamet, maka Suwaibah sè aberri' kabhâr langsung è bâkto ka'dinto. "Suwaibah, kareng bâ'na la aberri' kabhâr bhunga dâ' ka sèngko'. Arè satèya bi' sèngko' bâ'na èmardhika'aghi." Maka alhamdulillah, Pa', kalabân sabâb amardhika'aghi Suwaibah. Karana ngabhunga kalahèrranna Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma bânnè karana utusna Allah nèka, Pa', karana ponakana. Abu Lahab ka'dinto ta' endâ', Pa', ngakonè Kanjeng Nabi sebagai nabi. Mon la ilaha illallah Abu Lahab endâ', tapè mon Muhammadur Rasulullah ta' lem endâ', mon Muhammad to tang ponakan paghun èwa. Ta' lem endâ', Pa'. Nèka calaka' pasan Abu Lahab. Tapè Abu Lahab karena pernah ngabhunga kalahèrranna Ghustè Kanjeng Nabi dengan mengorbankan budhâ'ân, maka paghi' neng è alam akhèrat, ca'èpon ulama, Abu Lahab è sabbhân arè Sennèn èangkès dhâri sèksa'an apoy naraka bân bisa ngènom dhâri empolla, Pa'. Dhâddhi, manabi arè Sennèn Abu Lahab, nèka taè-santaè Abu Lahab pon, Pa'. Dhâddhi, èangkès dhâri naraka, èsabâ' ka pèngghir naraka, bisa ngènom dhâri empolla. Napa polè ghulâ bân panjhennengngan orèng Islam sè ngabhunga baginda Rasulullah karena parcajâ jhâ' Rasulullah telah menyelamatkan dunia, telah abhâbhungaè dâ' ka dhâng kaulâ sareng panjhennengngan, Kanjeng Nabi sebagai utusna suatu nikmat sè sanget rajâ dhâri ajunanèpon Allah. Maka mostè ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè ngabhunga kalahèrranna Ghustè Kanjeng Nabi, mostè paghi' èparèngè keistimewaan sareng ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma amin. Tapè mon ghun cinta malolo, Pa', bânnè ghun nga' nèka malolo, Pa'. Bânnè paghun asokkor malolo. Tapè èkoca' orèng cinta ka'dinto manabi bisa nèro lakona, èngghi. Noro' parèntana, ajhâuwi larangan, nèka èkoca' cinta. Lamon sampèyan ghi' cinta ka binèna lambâ', boh, ta' osa ghân napa, Pa'? Ta' osa ghân amonyè, ta' osa sampè' ghân asowara, ghân akarettek sè binè', ngandung terro bakso, ngèndhing, Pa', langsung, Pa', ngollè bakso. Mangkana cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi nèka, Pa', kodhu malebbihi dhâri binèna, kodhu malebbihi dhâri ana'na, kodhu malebbihi dhâri orèng towana, kodhu malebbihi dhâri diri sendiri. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi è dâlem salah satu hadisah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Ta' samporna jâ' imanna seseorang selama seseorang jârèya tidak mencintai sèngko' melebihi dari hartana, melebihi dari ana' potona, melebihi dari orèng towana, melebihi dari manossa sè laèn, melebihi dari abâ' dhibi'na. Nèka, manabi sahabat luar biasa, Pa'. Luar biasa, aperrang. Lakèna èsoro mangkat. Kassa', Mas, wa' Kanjeng Nabi, napa? Aperrang, bâ'na mangkat kèya aperrang. Aperrang, Masya Allah, aperrang. Matè, Pa'. Ana'an. Èsoro aperrang sakalè. Kassa' bâ'na. Kanjeng, wa' tang eppa'na la matè. Sapa sè ajâgâ Kanjeng Nabi? Bâ'na mangkat kèya. Mangkat omor 15, Pa'. Matè sakalè. Ollè kabhâr polè, ana'na sè 9 taon, èotos kèya, kassa' mangkat, Kanjeng Nabi jâgâ. Matè sakalè. Sakalèyan ibu'na ka'dinto negghu' peddhâng, yâ, Pa', amèt dâ' Kanjeng Nabi untuk aperrang melindungi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân sampèyan soro sombhângan molodhân, buh, ngo'-ngo'an. Ango'-ngo'an. Paè koca' cinta ka Kanjeng Nabi nga' nèka. Torè, abâ' nèka pabâdâ hubungan sambhungan sè asambhung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Apa? Kanjeng Nabi arowa. Napa napon? Iyâ sè ongghuwân tapè. Iyâ mon nandhâng jhâ' ngoca' Kanjeng Nabi, jhâ'. Iyâ mon parkara haram-haram, jhâ' ngoca' Kanjeng Nabi. Ècapo' bâlât sampèyan dhâggi'. Bhunten parkara mobah. Mangkana sahabat nèka dhâri sakèng cintana Kanjeng Nabi, bânnè kun hal kadhi ka'dinto, Pa'. È bâkto aperrang Kanjeng Nabi terpuruk, ampon kala umat Islam, panah banyak menuju dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Seluruh para sahabat namèngè Ghustè Kanjeng Nabi kalabân ngangghuy napana, bughighâ kaangghuy nolak panah-panah yang menuju pada baginda Nabi, sampè' sahabat ka'dinto saamponna sèdhâ akadhiyâ landhâ' dhâri sakèng bânnya'an busur sè bâdâ neng è bughighâ kaangghuy mengamankan baginda Nabi. Nèka, Pa', nyabâ tarona, Pa'. Samangkèn ghun èpènta pèssè sombhângan amolod, ta' atamba binèna, masa', Ka', ta' amolodhâ malolo, Pa'? Ah, ta' amolodhâ, Ka', ghun konjhângnga malolo, Ka', èko. Kan kaulâ bân sampèyan senneng konjhângan molodhân, soro ngonjhâng molodhân ta' lem sempat. Pa', sènga' dhâbuna Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Barang siapa yang berani mengeluarkan obângnga untuk pembacaan kisah-kisah kalahiranna Ghustè Kanjeng Nabi, sè èbâca ghi' bhuru sareng jamaah Banjari, "Fahtazzal arsyu turaban wastibsyara." Sampèyan makalowar pèssè kaangghuy demi mengadakan pembacaan "Fahtazzal arsyu turaban wastibsyara", maka Sayyidina Abu Bakar menjamin, "Kana rafiqi fil jannah." Orèng kasebbhut akan menjadi sahabatku pagghi' è sowarghâna ajunanèpon Allah. Nèka. Maka ngèrèng, usaha, ghuli ennengnga kaulâ bân sampèyan sadhâjâ sè andi'â hubungan bân Ghustè Kanjeng Nabi. Di antaranya napa, Pa'? Èngghi ngèrèng ghâjâna Kanjeng Nabi. Sahabat nèka dhâri sakèng cintana dâ' Kanjeng Nabi, Pa'. Hal sè bânnè ibadah ètoro', Pa'. Napa polè sè aropa ibadah? Hal sè bânnè ibadah ètoro', Pa'. Sahabat pernah alumampa sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Dâpa' ka sèttong tempat, kajuwân robbhu. Kanjeng Nabi nondhu', karena bâdâ kajuwân robbhu. Kanjeng Nabi nondhu'. Sahabat nondhu' kabbhi. Terros nondhu' kabbhi. Terros sahabat sè noro' Kanjeng Nabi è bâkto ka'dinto, setiap lèbât è ka'dinto nondhu'. Nondhu' polè. Nondhu' polè. Ah, dhâddhi penasaran. "Bâh, anapa sampèyan ma' nondhu'? Jhâ' tadâ' angèn, tadâ' ombâ'." Engko' pernah asareng Ghustè Kanjeng Nabi lèbât dinna', Kanjeng Nabi rè nondhu'. Karena è bâkto jiyâ bâdâ kajuwân robbhu, maka engko' nondhu' kèya. Sampè' pon tadâ' kajunna, nèka pagghun nondhu', Pa'. Terrosan nondhu', Pa'. Salèbât ka'dinto nondhu', salèbât ka'dinto nondhu'. Nèka bânnè ibadah nondhu' ghâllu, Pa'. Di antaranya polè, Kanjeng Nabi setiap entar ka pasar, asareng sahabat pasar ampon. Dâpa' dâ' ka kajuwân ka'dinto toju', longghu Ghustè Kanjeng Nabi. Longghu malolo. Maka sahabat ka'dinto setiap dâpa' ka bâto ghânèka longghu, bân longghu, bân longghu. Aponapa panjhennengngan ma' setiap dâpa' ka'dinto alongghu? Karena Kanjeng Nabi, è bâkto ko' nyarengngè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi alongghu è dinna'. Bahkan manabi ta' parcajâ panjhennengngan jhughân, è dâlem kitab Riyadhus Shalihin, è dâlem napa? Du'a safar, du'a perjalanan. Sayyidina Ali meriwayatkan, maos, "Alhamdulillahilladzi sakhkhara lana." Bânnè subhanalladzi, tapè, "Alhamdulillahilladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanaka inni zalamtu nafsi, faghfirli innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Pas Sayyidina Ali kasokan. Ha, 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 ya. Ah, Marèksanè Abdullah bin Abbas, "Ah, aponapa ajunan Sayyidina Ali ma' kasokan?" "La, engko' rèya teppa'na aghunjing dâ' ka Kanjeng Nabi, enga' rèya." Kanjeng Nabi maos, "Alhamdulillahilladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin." Terros ka budi, "Alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanaka inni zalamtu nafsi faghfirli innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Kanjeng Nabi pas kasokan. Lha, kasokanna ghânèka pagghun ètoro' sareng Sayyidina Ali. Setiap Sayyidina Ali ongghâ dâ' ka jhârân, maos, "Alhamdulillahilladzi," saamponna dâpa' dâ' ka bingkèng, Sayyidina Ali salalu kasokan, ha, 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 ha. Masa' ka ha, ha, ha nèka napa, Pak? Ibadah. Jhâ' sampè' asambhung otabâ ahubungan dâ' Kanjeng Nabi, Pak. Ghân ahubungan dâ' ka orèng soleh saos, orèng sè hebat. Mangkana ghulâ enga' dâ' ka dhâbuna Mas Dwi Sa'dullah. Mas Dwi Sa'dullah Sidogiri, "Biarlah kita tidak menjadi orang yang hebat, akan tetapi menjadi santrinya orang-orang yang hebat." Nèka. Ya, pokok jhâ' lat-mancèlat. Jhâu dâri ghuruna. Pak, bâdâ sèttong carèta lambâ'. È zamanna Kè As'ad Sokoraja, bâdâ orèng nèka neng-enneng è pasar ahli aroko' Ji Samsu. Dhâng pon ètanya'aghi bi' orèng, "Arapa bâ'na ma' alako aroko' Ji Samsu?" Alasanna tadâ' laèn, Pak. Kan engko' aroko' Ji Samsu karana Kè As'ad aroko' Ji Samsu. Èhubungngaghi dâ' ka Kè As'ad. Mon Kè As'ad aobâ ta' aroko' Ji Samsu, engko' aobâ kèya. Apa sè èobâi Kè As'ad? Roko' ibadah, Pak. Iyâ bânnè ibadah, Pak. Roko', aroko'. Arapa ma' aroko' Ji Samsu, bân? Karana Kè As'ad aroko' Ji Samsu. Kè As'ad nèka, Pak. Kadhi ponapa ca'èpon? Maka orèng ka'dinto karana selalu, setiap ditanyakan, "Arapa bâ'na ma' aroko' Ji Samsu?" Maka alasanna tidak lain dan tidak bukan, karana Kè As'ad aroko' Ji Samsu. Maka sèttong sa'at, neng-enneng è pasar ka'dinto bâdâ STSB, Pak, alias judi. Maka orèng ka'dinto ca'èpon entar dâ' ka judi ka'dinto, nonowè roko' Ji Samsuna, Pak. Orèng sè amaèn gludduk, bajingan-bajingan sè amaèn gludduk, langsung kocar-kacir buru, karana sè dâteng èsangghuni Kè As'ad, Pak. Èngghi ca'èpon, Kè As'ad ca'èpon. Buru. Sè dâteng adalah Kè As'ad. Napa polè èhubungngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi? Iyâ, tapè sè bâdâ hubunganna ongghu, Pak. Bânnè rang-ngarang, Pak. Dhâddhi, arapa ma' bâ'na aroko' Ji Samsu? Karana Kè As'ad aroko' Ji Samsu. Jhât Kè As'ad aroko' Ji Samsu, Pak. Dâ' iyâ rowa. Iyâ, sèngko' abhâjâng dhuhur. Abhâjâng dhuhur kan polana Kanjeng Nabi. Ghânèka parènta dâri Allah, Pak. Napa? Manabi ghânèka wajib, Pak. Napana sè hal sè bâdâ alasanna Kanjeng Nabina? Istilahnya, akadhiyâ, di antaranya, Pak, negghu' tongket nèka. Arapa Kè Latpan, sajjhegghâ songkan nèka negghu' tongket? Bhunten. Dan ghulâ bânnè polana sakè' sè negghu' tongket. Ghulâ molaè dâri sabellunna sakè', langkar atongkedhân pon. Anapa ma' atongket? Atongket nèka bânnè gaya, Pak. Napa polè ghulâ ghi' ngodâ ghâllu. Mon pas èabâs bâgiyân nè'-binè', arapa ro Kè Latpan molaè cè' seppo nèka. Tapè tongket ka'dinto, Pak, ternyata ghulâ mèreng dâri Kanjeng Nabi polè hadis Kanjeng Nabi, "Min sa'adatil mar'i ayyushabbiha abahu." Lambâ' ghulâ ghi' ta' andi' hadis tongket. Ghulâ termasuk ka kaontongan dâ' ka seseorang, èngghi ka'dinto manabi bisa panyaropanè eppa'na. Ya, tantona è dâlem kabhâghusân, Pak. Ya, mon eppa'na malèng, jhâ' nyaropanè eppa'na, Pak. Ya, bânnè kaontongan nèka. Dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, suatu kaontongan manabi bâ'na bisa saropa bân eppa'na è dâlem hal kabhâghusân. Apa ya dhin abâ ya sè ghâmpang? Ghulâ terro saropa bân eppa', bân Kè Habib. Napa Kè Habib? Kè Habib alèm, Pak. Adhu, Kè Latpan bânnè alèm, Pak. Nyarèngnga Kè Habib nèka malarat. Dhâddhi, nabâng alèmma malarat. Beliau arajhi tello', tako' ghulâ, Pak. Takwa ghulâ, tako' ka sè towa. O, Kè Habib istiqomah molang, malarat, Pak. Ècapo' sakè' sakonè' ghulâ ta' bângal kaangghuy maca kètab, Pak. Apa ya sè abâ sè dhâmmang? Neggu' tongket, Pa'. Ternyata neggu' tongket nèka bânnè ghâmpang, Pa'. Dhing maso' ka dâlem motor, lang-nongkalang, Pa'. Napa polè ghi' nompa' sepeda motor? Ghulâ mon nompa' sepeda motor, maka bi' ghulâ tongket nèka èghâbâyyaghi bâddhâ ka pat lor. Dhâddhi pas èbâddhâi tas, pas bâdâ salèmpangnga, napa pas? Èsabâ' kaadâ', èsabâ' è budi kanto. Karena ghulâ terro neggu' tongket terros. Karena Sidin Abah nèka asal sè palèng dhâmmang tongket nèka jâgghut. Tapè ternyata ghulâ mangghi'i hadis, arapa Abah ma' negghu'ân tongket? Ghulâ lako penasaran, Pa'. Kalakowanna orèng-orèng soleh lako penasaran. Di antara ghulâ sè penasaran nèka, Abah nèka salalu neng è dâlemma bâdâ foto-fotona ghuruna. Bâdâ fotona ghuruna. È dâlemma sè seppo, bâdâ fotona ghuruna. È dâlemma sè anom, bâdâ fotona ghuruna. È patamoyan lakè'an, bâdâ fotona ghuruna. È patamoyan binè'an, bâdâ fotona ghuruna. Apa ya rahasiana? Èsarè bi' ghulâ, alhamdulillah, sampè' tatemmo, Pa'. Bân dalilla bahwasanya dhâbuna sahabat, "Inda dzikris sholihin tatanazzalur rahmah." È nalèkana enga' dâ' ka orèng soleh, maka è bâkto ka'dinto ètoronè panganèserra ajunanèpon Allah. Mangkana manabi Sayyid Muhammad ka'dinto, Pa', ngaghungè fotona Habib, Habib, namong èbaos ca'èpon Habib Abdullah, Habib anu, Habib anu, Habib anu, Habib anu. Ponten bânnè Al-Fatihah, ponten. Jâggun napa ca'èpon? Èolatè. "Inda dzikris sholihin tatanazzalur rahmah." È nalèkana enga' dâ' ka orèng soleh, maka è bâkto ka'dinto toron panganèserra ajunanèpon Allah. Napa polè malem samangkèn sè èkèngè sèra Rasulul. Nèka bânnè ghun orèng soleh nèka, Pa'. Ratona orèng soleh. Ternyata ghulâ alhamdulillah, akhèrra tentang tongket nèka ghulâ mangghi hadissa, ghi' bhuru mangghi. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hamlul asa min alamatil mu'min." Ngèbâ tongket arèya adalah min alamatil mu'min, tatengngerra orèng mu'min, wa sunnatil anbiya, bân sunnata lalampana para nabi. Ternyata para nabi atongketan kabbhi. Dhâddhi ghulâ samangkèn manabi atongketan nèka, èngghi alasan pertama, arapa ma' atongketan? Karena Kanjeng Nabi atongket. Apa polè tang eppa' kèya atongketan. Dhâddhi nomer sèttong alasanna karena Kanjeng Nabi atongketan. Dhâddhi nyarè, Pa'. Nyarè kadhi ponapa sè padâ'â bân Kanjeng Nabi, iyâ nyarè manabi ghulâ bân sampèyan jhâ' ghi' ta' istiqomah. Abhâjâng duha ta' pernah, abhâjâng tahajjud ta' pernah. Bhâjâng apa, ghun? Dhuhur bâk pèt-mèpèt ka asar, asar pèt-mèpèt ka maghrib. Lah, kadhâng la tas-takètas kadhâng. Napa sampèyan sè padâ bân Kanjeng Nabi? Sè bisa èistiqomai bi' sampèyan? Soro asolat sunnah tahajjud, atahanyut. Nah, sarè sè pangghâmpang. Molaè dhâri sè ghâmpang, insyaallah sè berrâ' akhèrra jhughân bisa èlaksana'aghi. Mangkana hal-hal pan-ponapan nèka molaè dhâri sè dhâmmang. Dhâbuwâghi bâdâ pepatah mengatakan, "Sedikit demi sedikit akhirnya menjadi bukit." Nèka. Dhâddhi, tongket. Nèka kan ghâmpang, Pa', tongket, Pa'. Tongket ghâmpang. Manabi ghi' dâ' ka sampèyan malarat, Pa'. Ghun malarat kè, masa' atongketna ghulâ kè, jhâ' ghulâ entar ka tegghâl. Neggu' landhu' ghi', neggu' tongket ghi' kè, kojân. Oh, bâdâ polè, Pa'. Sello'. Ah, sello' nèka, Pa'. Sello' adalah sunnah kèya. "Wa yusannu li rajulin ayyatakhattama bi khatami fiddatin wa ayyada'a fi khinsarihi." Sunnah bagi orèng lakè' asello'an kalabân sello' salaka. Sello' salaka, alias bân-embân pèra'. Bânnè pèra' bân-embân, Pa'. Jhâ' bâlik, bân-embân pèra'. Mon ghun pèra' bân-embân ta' sunnah, Pa'. Napa polè konèngan sè pas mabiru ka tanang rowa. Buwâng rowa, Pa', ghâtel, Pa'. Dhâddhi sè sunnah pèra'. Wa ayyada'a fi khinsarihi, sabâ' neng-enneng èyenthèk. Anapa ma' sabâ' èyenthèk? Karana ternyata è bâkto Nabiyullah Adam ka'dinto èparèng sessar sareng Allah, nèka kabbhi amonyè, Pa'. Dhâddhi orèng jhâ' patè bânnya' amonyè, Pa'. Orèng sè ta' patè bânnya' amonyè, maka ka'dinto bhâkal molja, wibawa. Oh, mon lakong kacepok, èkadhibi'i, orèng taghâr ta' mèlo acaca, orèng karè bu'-kalebbu'an, apa enta, empèyan polè sè acarèta. Anu, empèyan polè jhungadhâ'ân, wo adâ'. Orèng kancana ghâr bu'-kalebbu'an ta' lem bisa acarèta. Pa', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Èpakon pabânnya' ighâm, Pa'. Bi' Kanjeng Nabi, jhâ' patè bânnya' caca. Èngghi. Nèka sunnah asello'an pèra'. Èsabâ' èyenthèk. Anapa ma' sabâ' èyenthèk? Karana ghârighi' sè tatello', sè napa nèka, sè pa'-empa' nèka bânnya' kata, Pa'. È bâkto Nabiyullah Adam èparèngè, nèka neng kètab Bughyatul Mustarsyidin. È kètab Bughyatul Mustarsyidin, è bâkto Nabiyullah Adam èparèngè sessar sareng Allah, rebbhu'ân sè toju'. Sè can empol, bo, engko' sè palèng adhu. Engko' neng palèng pèngghir, jhâ' rajâ anu ghâllu, lempo jhâ' sakènga. Ah, ello' ghâllu, can jhâ' oduding. Engko' sè palèng adhu. Mon nonjhu'aghi ka apa, iyâ engko' èkowa. Ah, can jhâ' tengnga, bo, entos, dântos. Engko' jhâ' rajâ'ân èkowa. Sala jhâ' rajâ'ân ko' neng nga-tengnga èkowa. Oh, mon engko' manis, engko' sè paddhu. La, enthèk nèka ta' asowara, Pa'. Mènta ka Pangèran, apana sè ghâbây bu-ambu, ca'èpon? Nè'-kènè' neng bun èrèng. La, katawadhu'anna enthèk nèka, Pa', maka sareng ajunanèpon Allah, sessarra Nabiyullah Adam èpakon sabâ' neng è enthèk. Tapè manabi jhâ' manis, ta' ponapa ca'èpon kèngèng. Tapè manabi jhâ' tengnga bân jhâ' duding, Rasulullah adhâbu dâ' ka Sayyidina Ali, sè dhâbuna Sayyidina Ali, "Nahani Rasulullah an atakhattama fi hadhihi wa hadhihi, ya'ni al-wusta was sababah." Jhâ' tengnga bân jhâ' nèka èlarang bi' Kanjeng Nabi, makro, èngghi. Dhâddhi manabi andi' sello', jhâ' sabâ'ân jhâ' tengnga, jhâ' sabâ'ân jhâ' duding. Minimal sabâ' neng jhâ' manis, atabâ sabâ' neng enthèk, neng empol. Tapè manabi terro sunnah, terro ghânjhârân, sabâ' neng enthèk, bân ngangghuy sello' sala. Bahkan è dâlem hadis, sapa orèng sè asello' salaka èsabâ' neng enthèkka, maka dhing asolat, solatta èangka' sareng ajunanèpon Allah sampè' 70 dârâjhât. Walaupun hadis dhaif, tapè li fadhailil a'mal, kaangghuy ngaollè kaotama'anna amal. Nèka, sello'. Sello' pèra'. Dhu, ghân bârâmpa, Kè? 400, Pa'. Wuh. Larang ghâllu, Kè. Tapè ahubunganna bân Kanjeng Nabi, Pa'. Èngghi larang ghâllu, Kè, mè' pola bâdâ sè ghâdhâmmangan polè. Bâdâ, Pa'. Asurban. Surban nèka. Arapa bân ma' asurbanan? Karana Kanjeng Nabi asurbanan. La sè dâjâ rowa, Pa'. Minimal sè can ghi' buru. Arapa bân ma' aroko'an, no? Arapa bân ma' ta' aroko'? Karana Kè Fairuzi ta' aroko'. Nèka ghuruna sampèyan, Pa'. Maka sampèyan bhâkal ollè sè Kè Fairuzi dâggi'. Masya Allah. Mandhâr-mandhâr Kè Lutfi ka'dinto lanjhâng omor, palanjhâng omor sareng ajunanèpon Allah. Ya, terutama dhâr dhuli nemmo binè. Masa' bâdâ kèyaè ta' abinè dâ' iyâ? Udah langsung ajawab, anu, Kè Fairuzi nèka langsung èng mata nèka kalowar. Karena beliau ka'dinto cè' pèlakka ka dân kaulâ. Terros maèn pol-telponan bân dân kaulâ. È bâkto sakè' dân kaulâ, terros pon-telponan bân dân kaulâ. Abâ'na sakè', lako atanya kaulâ. Èngghi kaulâ cè', è bâkto Kè Fairuzi sakè', kaulâ lako nelpon kè lambâ', èghighiri bi' kaulâ. "Ambu, jhâ' ngakanan malem, engko' ngèdhing kabhâr bân ngakanan malem. Arèng-ghuring dhibi', can anu dhibi'. Mon pagghun bân ngakan malem, mellè paolahragaan." Èngghi abdhina mellè paolahragaan. Mellè ongghu. Dhâddhi torè, Pa', hubungaghi dâ' ka ghuruna. Kènga'è ghuruna, èngghi. Dhâddhi dâ' ka Kè Lutfi ta' abinè, Pa'. Nèka ngèrèng. Molodhân nèka paghun parajâ, Pak. Ma' masih molèng ghellâ', ma' kèyaèna dâpa' kaadâ' can Pak Dur. Enjâ', ta' dâpa' kaadâ' jâ. Mon abâ'na engko' lambâ' entar dâ' enna', dinna' acara puncak imtihan, dâggi' malem, abâ' dhuhur la bâdâ kamar dissa, wa. Jâ' engko' apa lambâ' jâ'? Noro' ghulâ. Ghulâ pernah taèolaè lambâ' kanto teppa' neng bâbâna napa, terop. Ghulâ dhâr-nyandhâr ka cangghân terop ghânèka. Mangkana patemmo can-macanan kalowar, buh. Billahi taèolaè ghulâ enga' bâkto ghânèka. Abâ' sè kasokan bi' abâ' èpondhut ghulâ langsung. Ghulâ enga' lambâ' kanto mon bâdâ hataman Qur'an, molaè lambâ' lampang karo ghi' tadâ' lampu nga' nèka. Orèng sè hatam Qur'an bânnya' cek-cereccek napana. Dâmara. Lambâ' dhâddhi, pon. Ghulâ enga' è kanto. Polè è kanto ghulâ. Anapa ghulâ tekka sakè' ma' endâ' è kanto? Ghi' buru Lutfi saporana abdhina, anu, onjhâng ajunan. Engko' mon kadinna' Lut cè' pèrakka ko' onjhângan dâ' enna'. Karena jhât biyasa pan ko' dâ' enna' molaè lambâ'. Bân abâ' rè adhâbu Kè Ma'mum rèya pottrana abâ' sè po-seppowan. Bahkan sampè' abâ' adhâbu, mon adâ' mon dhâbuna, poko' kadhi ka'dinto, manabi korang tang èlmo apa sè èpakon ka ka'dinto dâ' nèka? Apa dâ' emma ko' ta' tao jâ' dhâbuna? Lambâ'. Dhâddhi abâ' nèka adhâbu, poko' ka kanto polè dâ' nèka, Al-Is'af nèka. Jadi, mendapat keistimewaan juga kan kata dari abâ'. Santrè tertuana abâ' bân pesantren dâri santrèna abâ' sè pertama, kata. Jâ' sakèng Al-Is'af kedua, kèng ghun ta' ollè nyamaè Al-Is'af, tan. Mangkana Al-Ihsan, Pa'. Sello', malarat ghi, Pa'. Larang umpamana surban, Pa'. Oh, ta' ajhi, kè. Pa', surban nèka bânnè kaangghuy ajhi, Pa'. Tapè kaangghuy orèng Islam sè asolata Jum'at. Bahkan bâdâ hadis sapa orèng sè abhâjâng Jum'at kalabân asurban, maka Jum'at jârèya lebbi bhâghus ètèmbhâng 70 Jum'at kalabân tanpa surban. Bâdâ hadis sahih. Yang ghulâ ta' onèng ka hadis loppaèpon. Jâ' abit pon ta' pidato, Pa'. 8 bulân ghulâ sakè', Pa'. Alhamdulillah nèka èparèngè bârâs sareng Allah. Surban, Pa'. Duh, surban, kè. Malarat, kè. Bâdâ polè, Pa', sè ghâmpang, Pa'. Mènta polè sè mabâ'ân, Pa'. Nèka kabâlâ kabbhi. Dhâddhi ghulâ, di antaranya kalambhi potè nèka tamaso' kan kasokanna Rasulullah. Pas polè, Pa', sè ta' osa bhândhâ. Sampèyan bisa ènisbataghi dâ' ka Rasulullah, manabi sampèyan andi' janggu'. Yâ, mon ta' andi' janggu', ta' bisa, Pa'. Tapè manabi sampèyan andi' janggu' adalah suatu hal kabar baik dâ' ka sampèyan. Orèng sè andi' janggu' èpakon obu sareng Rasulullah. Bahkan ulama sampè' bâdâ sè ngarammaghi manabi sampè' nyokor janggu' èpatadâ', Pa'. Yâ, mon nyokor janggu' sakadâr saperghem nga' nèka, jhât lakar èsoprè è dâlem kètab Ihya Ulumuddin. Karena manabi semakin lanjhâng, ca'èpon semakin budhu, Pa'. Dhâddhi, pakendhâ' nga' nèka, Pa'. Satekkeman, mangkana dhingghulâ bâk kendhâ', Pa'. Èngghi. Dhâddhi sampèyan arapa bân ma' ajanggu'? Karena Kanjeng Nabi senneng ka janggu'. Karena Kanjeng Nabi ajanggu'. Dhâ' nèka. Sunnah nèka. Sunnah sè ta' bu-ambu, Pa'. Sunnah sè ta' bu-ambu. Masa' bâdâ ambuna? Yâ, mon ècokor, ambu. Tapè salama ta' ècokor, entar ka jeddhing, entar ka WC, entar ka pasar, entar ka ghunong, entar ka sabâ. Sadhâjâna janggu' noro'. Bân manabi è dâlem niyat ngobu janggu' karana noro' Rasulullah, maka kasunnatan salalu èkaollè. Masya Allah, janggu' nèka saè, Pa'. Dhâddhi manabi sello' maso' ka Baitul Khalla, otabâ ca'èpon ca' Madhurâna WC, nèka kasoprè kaangghuy èbukka', Pa'. Aponapa ca'èpon? Karana dhâbuna ulama, manabi ta' èbukka', nèka haddam sè bâdâ è dâlem sello' maka bhâkal èlang. Kan mangkana, Nabi Sulaiman sè pas èkèco' sesserra bi' sèra? Bi' sètan lakar è bâkto Nabbhi Sulaiman mèyosa dâ' ka Baitul Khalla. Nah. Manabi jhânggu' bhunten, ta' osa adhâbu, Pa'. Nah. Dâ' kamma ghulâ kè ta' andi' jhânggu' kè, Pa'. Wah, mènta sè dhâmmangan polè, Pa'. Tèka sèttong obu, Pa'. Tèka sèttong obu. Ghulâ asalla jhânggu'na ghulâ nèka namong tatello', Pa'. Nah, enten mon tatello' lebbi, insyaallah. Asalla napa sasanga' nèka, pokok kennèng bitong. Kennèng bitong ongghu. Akhèrra ghulâ katamoyan Habib Muhsin Sumenep. Kasokan Habib Muhsin. "Huh, ma' jhânggu'na ghun la lèma' kè," koca'na. "Cokor marè kè," koca'na. "Ta' lebur kè," koca'na. "Bu, ampon ka'dinto, Bib." "Anapa sampèyan ma' ajhânggu'? Ma' pas iman ka jhânggu'na?" "Karana Kanjeng Nabi ajhânggu', Bib. Senneng ka jhânggu', senneng anu jhânggu'." "Oh, èngghi, Kè," dhâbuna Habib Muhsin, pas langsung ghulâ ècarètaè. "Kè, ghulâ andi' carèta. Bahwasanya lambâ' bâdâ sahabat jhânggu'na ghun dâduwâ', Kè. Maso' dâ' ka masjid, ghulâ sampè' nyarè ongghu. Alhamdulillah, carèta ka'dinto tatemmo ongghu ghulâ. Ternyata bâdâ sahabat jhânggu'na dâduwâ' maso' dâ' ka dâlem masjid, èoladhi sareng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kasokan. Pas sahabat ka'dinto molè, jhânggu' nèka langsung ècokor. Abâli polè ka masjid, langsung sèyal Kanjeng Nabi. "Bâh, kamma jhânggu'na sampèyan, pon?" Ècokor ka'dinto Kanjeng Nabi. "Bâ, anapa ma' ècokor?" "Jhâ' ghi' buru abdhina èoladhi ajunan pas ajunan kasokan ka'dinto. Dhâddhi todus abdhina, jân." "Bâh, ghulâ aghellâ'. Polana è jhânggu'na sampèyan sè dâduwâ' ghânèka èbuwân malaèkat aghâlèttèng neng jhânggu'na sampèyan." Masya Allah. Maka ghulâ samangkèn nèka, Pa', hak ta' biyasa ghulâ ngosot jhânggu' nga' nèka. Karena ghulâ pernah ngosot, pas jhânggu'na locot. Duh. Bârâmpa malaèkat la sè tekor la can ghulâ. Nèka teka potè, Pa', ta' èdhâbu bi' ghulâ. Dinah ra, iman ko'. Nèka asalla jhânggu' tatello'. Pas akhèrra dhâbuna Habib Muhsin, "Èngghi, Kè, obu, Kè. Kè mon ghun tatello' dhâddhi ta' lebur, Kè. Korang bânnya' malaèkaddhâ," dhâbuna Habib Muhsin. "Bi' ghulâ sampèyan èkèrèma cacap sè mandhi kaangghuy mabânnya' jhânggu'." Alhamdulillah, Pa', mandhi, Pa'. Bâk bânnya' pas jhânggu'na. Nèka pèndhâ bânnya' pas. Èparèngè cacap sareng Habib Muhsin Sumenep. Tanya'aghi ka Pak Dul nèka. Dâ' kamma ghulâ kè ta' andi' jhânggu', bâdâ polè, Pa'. Ghi jhâ' jhâng-lanjhâng nèka, Pa'. Manabi jhâng-lanjhâng ghâllu ta' saè, Pa', dheng-seddheng bhâi ghi. Torè berusaha kadhi ponapa sè sesuai bân Kanjeng Nabi. È dâlem lako, napa sè biyasa èlakonè Kanjeng Nabi, pabâdâ ghulâ bân sampèyan sè bisa istiqomah, ngala' sè mang-dhâmmang. Èngghi, ngala' sè mang-dhâmmang. Sampèyan ta' mampu sholat sunnah, mè' pèdhâ atongkedhân kanna. Dhâ' nèka karo. Noro' ghâjâna Kanjeng Nabi. Ghulâ alhamdulillah samangkèn, Pa', è compo' nèka mabâdâ kompolan ghulâ. Kompolan napa? Sampèyan manabi mèreng, insyaallah kasokan, Pa'. Kompolan napa? Kompolan mamana. Maèn pana? Èngghi. Kompolan mamana. Mabâdâ kompolan mamana. Èngghi. Dan ghulâ mabâdâ è compo' ka'dinto kompolan pana. Anapa? Karena pana ka'dinto ternyata èparènta sareng Allah neng dâlem Al-Qur'an, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail turhibuna bihi aduwallah wa aduwakum." Ayap-sèyapa dhibi'in bân kabbhi, kaangghuy mosona dhibi'in bân kabbhi. Dâri apa sè èkamampu dhibi'in bân kabbhi dâri kakowadhân. Apa kakowadhân? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu." Saongghuna kakowadhân adalah mamana, saongghuna kakowadhân adalah mamana, kakowadhân adalah mamana. Maka èdhâbuwâghi sareng olama, orèng sè ahli mamana bhâkal kowat secara jasmani bân rohani, imanna bhâkal kowat, teguh pendirian, insyaallah sehat, dhâbuna olama. Maka ghulâ mamana. Bân sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma tasyhadul malaikatu min lahwikum illar rihan wan nidal." Ta' kèra toron jâ' malaèkat kaangghuy nyongngo' en-maènna dhibi'na bân kabbhi. Mon ghun bâ'na en-maènan, amaèn lèker, ta' kèra kèng tarèma malaèkat. Kecuali en-maènan duwâ', illar rihan wan nidal, kecuali en-maènan panah bân en-maènan jhârân. Nèka ghulâ pas èdebat, Pa'. Bâdâ kèyaè adebat ka ghulâ, "Turhibuna bihi aduwallah wa aduwakum." Kalabân ghulâ bân panjhennengngan ommat Islam, ghulâ ngoca', kalabân ommat Islam mempunyai busur, berlatih busur, bân mempunyai kuda, maka marwah wibawana Islam akan bangkit kembali. Karana dhâbuna Allah, kalabân ghulâ bân panjhennengngan amaèn busur, kalabân nalè kuda, maka moso-moso Islam bhâkal buru. "Turhibuna bihi aduwallah wa aduwakum." Mosona Allah bân mosona bân kabbhi, kalabân bân mempersiapkan duwâ' jhârân bân panah, maka bhâkal buru. Pas ngoca' bâdâ kèyaè sè bângal ngoca' ka ghulâ. Ghâllu aghâjâ' namong polana, èngghi ghulâ aghâjâ' kèya, tapè ongghuwân sè ghulâ. Patemmona adhâbu ka ghulâ, "Kè, mon samangkèn, mon ghun andi' panah bân jhârân, mosona Allah ta' kèra burutan, ta' kèra tako'. Napa mon ghun jhârân bân panah ghânèka? Samangkèn tako'an ka bisdul, tako'an ka tèng, tako'an ka rudal." Kè, neng Al-Qur'an Allah adhâbu, panah bân kuda. Èngghi jhâman lambâ' tadâ' rudal ghi', Kè. Samangkèn ampon aobâ. Bâ, Kè, Pangèran nèka sè adhâbu, Kè, adalah sè nyèpta'aghi ghulâ bân sampèyan. Bânnè ta' ngaghâli jhâ' bhâkal bâdâ rudal bân bhâkal bâdâ tèng. Jhâ' sè matako' bânnè rudal, bânnè tèngnga, bânnè jhârânna, bânnè busurra, tapè kalabân andi' busur bân jhârân, maka orèng kafir akan digetarkan hatinya sareng ajunanèpon Allah, èpatako' dâ' ka orèng-orèng sè andi' busur bân napa? Bân kuda. Nèka. Nèka, Kè, dhâbuna ulama, ghulâ ta' anu, Kè. Coba ta'bir anu lagi. "Wa yadkhulu fil quwwah wa napa? Wa ribatil khail." Iyâ rèya kakowadhân-kakowadhân sè laèn. Kè, ghânèka ghun maso', bânnè aghântè, bânnè aghântè. Dhâddhi rudal nèka ta' bisa aghântè jhârân. Tèng nèka ta' kèra bisa aghântè kuda. Manabi pas Al-Qur'an karo èghântèna bi' sampèyan, mortad sampèyan kèng kok. Dhâddhi, mah, min quwwat, min bisdul, wa min tèng umpamana, wa min ribatil tèng umpamana, jhâ' cem-macem. Mangkana dhâbuna ulama, "Wa yadkhulu," bisa èpaso'aghi dâ' ka rimayah, "wa min ribatil khail," èngghi ka'dinto tembak, tèng, sepeda motor. Coma bisa èpaso'aghi, ta' bisa mengganti. Allah sè langkong ngaghâli, jhâ' bhunten ghulâ. Dhâddhi torè nyarè. Polè dhâbu Kanjeng Nabi kalabân panah nèka, manabi orèng berkepanjangan dalam kesusahan, maka memanahlah, maka kesusahanna bhâkal èpaèlang sareng ajunanèpon Allah. Bahkan dhâbuna Rasulullah, "Man ittakhadha qausan Arabiyan wa jafirahu nafallahu anhul faqrah." Sapa orèng sè andi' pana è romana bân tempatta ana' panana, maka roma jârèya bhâkal èpatadâ' dâri kafakiran, berarti èpasoghi. Terbukti, Pak. Alhamdulillah, santrè-santrè compo', alumni-alumni compo' sè andi' busur samangkèn, alhamdulillah, ghi' soghi kabbhi, Pak. Yâ, bâdâ soghi jhât molaè asal. Bâdâ sè soghi molaè kan andi' busur. Èparèngè mora rejekkèna, karna ka'dinto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sapa orèng sè ngobu busur, "Man ittakhadha qausan Arabiyan," sapa orèng sè ngobu qaus, dauran, panah, sè bhângsa Arabi, "wa jafirahu," bân bâddhâna, "nafallahu anhul faqrah," maka bhâkal èpatadâ' kafakiran dâri orèng jârèya. Dhâddhi, mon terro soghiyâ, dâ' ka, Pak, ngobu panah. Ghi. Napa polè, Pak? Songko' potè nèka tamaso' neng-sennengnga Rasulullah. La, toju' nèka, nèka sè leng-celleng, sè kalambhi celleng nèka. Èngghi, bâ, toju' nga' jârèya. Toju' enga' nèka, gayana jhughân gaya Rasulullah. Nèka. Toju' enga' nèka gayana Rasul, enga' nèka atabâ èsangrèp enga' nèka. Pas tanang enga' nèka. Atabâ napa? Surban, ètalèyaghi enga' nèka, ghâbây panyandhârân pas. Nèka longghuna Rasulullah. Enten, bânnè sala nèka, langsung asèla. Iyâ, kèng ghun dâ' iyâ polè. Bhâghus kèya. Karana al-adab, napa ca'èpon? Al-adab khairum minat ta'ah. Napa? Al-adab khairum minat ta'ah. Atatakrama lebbi bhâghus ètèmbhâng napa? Al-adab khairum minat ta'ah. Masih dâ' nèka, masih manabi ta' kalèpa. Dhâddhi tatakrama ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng tundhu'. Ca'na ta' tundhu', èpakon neddhâ' sareng kèyaè. Cangkolang ka'dinto. Didhâggi, bhunten cangkolang ka'dinto, èwa. Dhigghâl èpècèdhâ saos. Ah, nèka al-adab khairum minat ta'ah. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto manabi marè abhâjâng imam ka'dinto èsonnattaghi bi' Kanjeng Nabi, bâu sè kanan èparèngaghi dâ' ka makmum, bâu sè kacèr èsabâ' dâ' ka kiblat. Èngghi, dhâddhi dhep ka dâjâ. Èngghi. Tapè ca'èpon ulama, manabi imam Madinah lebbi bhâghus sè kacèr sabâ' ka makmum, sè kanan sabâ' ka kiblat. Karana manabi pas noro' dhâbuna Kanjeng Nabi, maka astana Kanjeng Nabi èpongkorè. Maka al-adab khairum minat ta'ah. Nèka, tatakrama lebbi bhâghus ètèmbhâng tundhu'. Tèka tundhu' mon ta' tatakrama, maka èdhâbuwaghi sareng ta'lim bahwasanya annal insana la yakfuru bil ma'siyati wa innama takfuru bitarkil hurma wat ta'zim. Parcomana orèng rèya ta' bisa kafir kalabân ma'siyat, tapè bisa kafir kalabân sabâb ta' ngangghuy tatakrama. Mungkin saka'dinto saos, Pa', sè bisa bhâdhân kaulâ sampaikan. Manabi bâdâ bhendherra, moghâ-moghâ barokah. Manabi bâdâ salana, mandhâr-mandhâr èsapora'a. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.